Сир-сир аайы дьикти дьарыктаах дьон баар. Кинилэртэн биирдэстэрэ Уус Алдан Мүрү нэһилиэгин олохтооҕо Валерий Давыдов араас дойду хаччытын сөбүлээн мунньубута ыраатта. Кини коллекциятыгар былыргы Рим алтан хаччылара, 17, 16 үйэтээҕи Россия үрүҥ көмүс манньыаттара ураты болҕомтону тардаллар. Маны тэҥэ сэбиэскэй кэмҥэ араас сылларга тахсыбыт кумааҕы хаччылары сэргэ үбүлүөйдээх дааталарга сөп түбэһиннэрэн, Холобура, Москватааҕы Олимпиадаҕа оҥоһуллубут сэдэх хаччылары көрүөххэ сөп. Оттон Валерий Давыдов нумизматиканан уонна бонистиканан өссө оҕо сылдьан үлүһүйбүтэ. 1969 сыллаахха Артек лааҕырга сынньана сылдьан значоктары омук хаччытыгар атастаспыта. Билигин коллекциятыгар 2000 кумааҕы хаччы уонна тыһыынчаттан тахса манньыат баар. Россия хаччыта билин сыл аайы сыаната үрдүү турар сөп. Редкоһа элбэх. Аны бу, например, копиялыыр буоллулар. Кэнники копия, копия диэн туох нумизматтарга ерунда курдук сөп. Мин просто бу копиялары сорохторун көрдөрүүгэр мунньабын. А так бу дьиннээх үрүҥ көмүстэр дьэ олор сыаналаахтар, конечно. Олох хастыы да тыһыынча барыахтарын сөп.